Smart Energy. Oh selamat pagi Smartizen. Seperti biasa paginya kamu bakal ditemenin sama Gifar dan juga Harry. Diantar pagi sampai jam 10 ya. Yoi. Jadi buat kamu tetap stay tune dengerin kami di 106 di Ondet lah. Iya dong. Yoi, bangun. Gimana tadi sahurnya pakai apa? Lu pakai apa? Gua pakai mie sih karena sukaan gua mie banget. Masih awal-awal puasa loh, udah mie aja ya. Oh ya emang harus perutnya dibiasain strong coy. Iya. Bukannya gampang lapar ya kalau makan mie ya? Enggak sih gua. Justru gua makanan pokoknya mie sebenarnya daripada nasi. Kalau buat gua. Bahaya juga hidup lu. Waduh iya sih emang. Menantang maut ya. Kenapa gua pakai kaos 2 ini? Kenapa? Ini menandakan bahwa puasa kita baru 2 hari. Oh. Nanti nambah iya. nih. Kenapa? Besok nambah jadi 3. Oh besok sampai 30. Oh konsepnya begitu. Iya. Apa emang bajunya ada banyak lo sampai 30 ini? Iya betul, gua persiapan soalnya nih. Iya. Gimana? Iya. Lu udah bolong belum puasanya? Udah gua kemarin maghrib. Waduh. Nggak bolong dong itu. Ah enggak ya? Enggak Kan lah. membatalkan puasa. Iya sih ya. Bahasanya membatalkan puasa ya. Iya. Seharusnya mengesahkan atau apa gitu ya. Gimana nih? Ini Cuaca kita, ya? kita mau kasih tahu info cuaca di hari ini nih di Provinsi Banten Smartizen. Kalau kemarin ya siang tuh hujan nggak sih? Enggak ya? Kemarin Panas di sini ya? enggak, di sini panas. Panas ya? Iya panas ya. Jadi kalau buat hari ini nih Smartizen, ini siang nanti diperkirakan bakal banyak banget daerah yang diguyur hujan. Ya salah satunya di Serang tentunya. Iya. Di Kota Tangerang juga, di Garaksa juga, Pandeglang juga kena. Labuan juga enggak deng. Labuan enggak, Kabupaten Lebak maksudnya ya. Iya, bener Gunung banget. Kencana, Carita. Wah, banyak banget ini. Bayah, Anyer. Oh. Banyak banget ya, mayoritas diguyur hujan Smartizen nih. Tapi intensitasnya berbeda-beda, ada yang sedang, ada yang ringan ya. Iya. Kita nggak mau kasih tahu sih mana yang sedang, mana yang ringan. Tebak-tebakan aja nanti. Waduh, kenapa tebak-tebakan? Kita kan ngasih info dong. Oh iya. Kenapa mereka suruh Iya. tebak-tebakan? Ya, Ya. kayak di Bayah itu sedang, Carita sedang ya. Gunung Kencana sedang, Kabupaten Lebak sedang, intensitasnya Pandeglang juga. Udah itu daerah-daerah yang diguyur hujan dengan intensitas sedang. Yang lainnya itu intensitasnya ringan-ringan aja nih. Kenapa orang takut hujan? Kenapa? Aduh, tebak-tebakan bapak-bapak. Ya udah lanjut aja. Iyalah, ya masa kegantung. Ayo lanjutin. Kenapa orang takut hujan? Lu udah tahu jawabannya? Nggak tahu gua. Bohong. Serius. Bohong. Kenapa emang? Ini tebakan bapak-bapak Facebook gua tadi Iya, malam. gua kan nggak temenan sama bapak Facebook. Iya sih. Kenapa orang-orang takut hujan? Soalnya hujan datangnya keroyokan. Oh gitu, ya kalau itu udah tahu. Gua ragu melemparnya cuman ya udahlah. Ya udahlah nggak apa-apa. Bapak-bapak Facebook. Jangan ada yang lucu. ragu sih, lempar aja udah. Itu kalau siang hari Iya, ya Smartizen ya. Jadi kalau buat malam harinya gimana Her? Kalau malam harinya sama mayoritas pada hujan semua. Masih banyak daerah yang diguyur hujan ya? Iya, cuman kota Cilegon doang tuh yang enggak tuh kayaknya berawan doang ya. Iya nggak sih? Oh iya. Enggak hujan enggak, juga gua liatnya dia. yang ujung ya. Iya, maksudnya Carita. Carita iya, kalau baru. Carita siangnya hujan, malamnya udah enggak tuh Malamnya ya. enggak. Tapi tengah malam hujan lagi doi. Oh iya benar. Iya, dini harinya hujan lagi. Pokoknya besok hari ini Iya. banyak banget daerah-daerah yang diguyur hujan ya. Kalau Ciruas juga kebalikannya. Kenapa? Kalau siang ini dia berawan, nanti malam dia hujan. Oh iya. Bener. Tuh. Bener. Ya sama ya kayak tadi siang maksudnya. Intensitasnya macam-macam. Ada yang sedang, ada yang ringan juga kan. Kayak di Pandeglang tuh. Pelabuhan Merak tadi siangnya nggak hujan, malamnya hujan. Pandeglang siangnya hujan sedang, malamnya hujan ringan gitu. Tapi nggak ada ya info yang hujan lebat gitu. Ada kalau ada mah. Oh, cuman lagi bulannya bukan. Lagi nggak lebat berarti kan sedang aja, biasa aja gitu Iya, sih udah. hujannya. Paling parah apa? Apa? Lebat plus petir tornado gitu. Waduh, nggak? jangan sampai lah. Ya infonya gitu ada kayak gitu nggak? Ada hujan petir kalau nggak salah. Paling ada. parah hujan petir. Hujan ya? petir. Iya. Ya pokoknya buat Smartizen persiapkan lah seperti biasa ya. Yes. Jadi kalau misalkan hujan gak hujan harus persiapkan jas hujan. Bener, karena kan ada pepatah yang bilang ya. Sedia hujan sebelum payung. Ya Allahu Akbar. Iya Smartizen. Jadi sekarang nih gua dan Harry mau ngasih tahu ada apa di tanggal 14 April ini ya. Jadi tanggal 14 April ini di tahun berapa nih tepatnya nih? 1382. Jet jauh banget ya.
Udah ratusan tahun ya. Berapa abad nih gitu bedanya. Iya. Sekitar 8 abad dah, 7 abad lah. Ini today historinya spesial Ramadan kalau ini sekarang soalnya. Oke. Iyalah. Iya. Gimana nih? Ada apa nih, Pak? Jadi di tanggal 14 April ini ada Ayatullah Sayyid Musafi Tabrizi yang wafat ya 16 tahun yang lalu. Tepatnya tanggal 26 Fardin 1382 HS tuh apa ya? Apa itu HS? Enggak tahu. Tapi ini kasih taunya 16 tahun yang lalu loh. Iya ya. Kayaknya karena dia beda kali ya. Iya tahunan sana kali ya, tahu lah ya. Iya, jadi Ayatullah Sayyid Abdul Fazil Musafi Tabrizi meninggal dunia dalam usia 68 tahun dan dikuburkan di komplek makam suci Sayyidah Fatimah Maksumah Asdiqom. Ayatullah Musafi Tabrizi di masa kebangkitan Islam Iran ikut melakukan perjuangan politik melawan rezim Pahlavi. Dan pada tahun 1347 HS beliau menjadi Hijri apa HS itu ya? S-nya apaan? Iya ya. Nah, beliau menjadi anggota Jamaah Modarasin Qom, lembaga para pengajar Hozan Qom. Setelah kemenangan revolusi Islam di Iran, Ayatollah Musafi Tabrizi 2 kali terpilih sebagai anggota parlemen Iran dan selama 3 periode menjadi anggota Dewan Pakar Kepemimpinan Majelis Khobergan Rahbari. Nah, selain itu beliau juga pernah menjadi Jaksa Agung Iran dan Kepala Pengadilan Tata Usaha Negara. Nah, Ayatullah Musafi Tabrizi di tahun-tahun terakhirnya menjadi penasehat tinggi Mahkamah Agung dan anggota Forum Internasional Ahlul Bait hingga wafatnya. Oke, berarti Ayatullah ini salah satu tokoh politik di Iran ya? Iya, benar. Berarti sangat berpengaruh ya berarti di Iran ya? Iya, makanya ini jadi hari bersejarah buat Iran juga. Mungkin. Bisa jadi. Bisa jadi, iya. Itu dia Smartizen ya di tanggal 14 April ini. Iya, hebatnya orang itu gitu ya. Kalau kita misalkan memberi sejarah terhadap daerah kita sendiri, akan tertulis tinta emasnya ya. Iya benar. Akan dibahas terus. Makanya emang jadi orang tuh udah paling bener ya kan, gak usah lah macam-macam. Yang penting mah jadi orang yang bermanfaat aja udah. Akan operasi ketupat 2021 nanti. Kata dia, kepolisian harus tegas dalam melakukan pelarangan kegiatan mudik Lebaran tahun ini. Menurutnya sudah ada aturan-aturan dan arahan yang dirumuskan oleh kepolisian untuk jajaran anggotanya bertindak di lapangan nanti ya. Dia sungguh tidak ingin ada yang melakukan pelanggaran. Iya lah, harus nurut semuanya ya. Iya. Ya, Pak Istiono juga mengatakan pihaknya juga akan memberi hukuman tegas bagi masyarakat yang memanfaatkan kondisi larangan mudik tersebut. Iya. Ya, untuk kepentingan pribadi, misalnya melakukan bisnis travel gelap untuk pemudik gitu. Waduh, tuh. Jangan tuh. Iya. Pokoknya kalau ketahuan semua kena sanksi ya. Dari mulai yang mudiknya, terus yang ngelolosin juga. Betul. Ya kan? Kemarin kan pas lagi dilarang mudik tuh tahun 2020 itu apa? Itu ada box tempatnya apa ya, kayak tempat makan, tempat apa gitu tuh, tempat alat-alat. Itu dalamnya ada manusianya. Oh iya, banyak ketahuan sih, ketahuan tahun kemarin ya. Jadi emang kalau manusia kalau pengen bener-bener itu tuh dengan 1000 alasan ya. Iya. Apapun caranya gitu. Mungkin nanti pakai ambulan. Waduh, dikira orang mati padahal hidup semua. Waduh. Jangan sampai ya. Iya. Itu dia Smartizen ya, pokoknya himbauan dilarang mudik tahun ini berlaku untuk semua ya. Betul. Dari tanggal 6 sampai 17 Mei itu nggak boleh ada yang mudik Smartizen. Iya. Udah kita di rumah aja lah, makan ketupatnya di rumah aja ya. Iya, semoga tahun depan bisa. Smartizen. Gimana? Jadi ada para aktivis Myanmar rela membatalkan festival tahun baru nih, tahun baru Tingyan, yang biasanya diisi dengan membersihkan patung-patung Buddha demi menggelar aksi bisu menentang kudeta militer. Oke. Mereka menyerukan pembatalan festival Tingyan itu melalui berbagai jejaring sosial media. Pada Selasa 13 April ini, ketika jumlah warga yang tewas akibat bentrok dengan aparat meningkat hingga dilaporkan mencapai 700 jiwa. Ya Allah, sedih banget ya. Ngeri bener ya. Jadi udah 700-an tuh selama kudeta ini ya. Ngeri. Jadi setelah seruan ini tersebar, mulai terlihat nih warga turun ke jalan mengenakan pakaian rapi yang biasa mereka pakai untuk Tingyan. Tapi mereka nggak menggelar acara doa atau ritual membersihkan patung Buddha di tempat ibadah seperti Tingyan biasanya. Iya. Tapi mereka sekarang menggelar protes bisu tanpa berkata-kata. Mereka berunjuk rasa sambil membawa spanduk-spanduk
bertuliskan slogan-slogan anti kudeta. Nah, para aktivis menyerukan agar warga terus menggelar aksi bisu ini hingga perayaan Tingyan berakhir pada Sabtu mendatang. Nah, ini juga merupakan kali kedua Myanmar tak merayakan Tingyan nih. Tahun lalu mereka juga tak bisa merayakan karena pandemi COVID-19. Itu tahun kemarin pandemi, tahun ini ada konflik di negaranya. Iya, konflik. Aduh, kita turut berduka cita lah ya. Iya benar. Aduh, cepat selesai lah moga-moga karena udah ratusan jiwa melayang. Iya, aduh. Jangan sampai makin banyak korban jiwa yang berjatuhan ya. Iyalah. Karena kan korban ini banyaknya dari masyarakat sipil gitu, ya kan? Ya, untuk elit politik yang ada di Myanmar coba selesai dengan kepala dingin ya. Kepala dingin gitu ya. Jangan karena emosi karena mau kekuasaan tapi harus mengorbankan banyak jiwa gitu jatuh. Iya bener. Kasian banget ya. Kasian lah, apalagi sekarang lagi bulan Ramadan ya, baik-baik kan yuk. Iya ya, bener banget. Biar puasanya lancar. Amin. Iya, Smartizen, jadi emang lagi rame banget nih kemarin nih di media sosial nih. Akhir-akhir ini sih Tugu Pamulang tuh ya, yang katanya perencanaan begini, jadinya malah begini gitu. Nggak sesuai rencana ya? Ini jadi ada Kepala Dinas Pekerjaan Umum dan Penataan Ruang atau PUPR Pemprov Banten, Bapak M. Tranggono ini mengatakan Tugu Pamulang yang berada di bundaran Jalan Siliwangi, Tangerang Selatan telah dianggarkan untuk perbaikan pada 2020 lalu. Tapi dia bilang juga kalau perbaikan itu tertunda karena adanya refocusing anggaran akibat pandemi COVID-19. Iya. Nah, diketahui juga Tugu yang dimaksud yang kini tengah disorot masyarakat ya, karena nggak sesuai dengan perencanaan atau desain saat rancangannya gitu. Ia lalu menjelaskan bahwa proses pembangunan Tugu itu bermula pada 2017 lalu, udah cukup lama ya. Pihaknya merencanakan pembangunan Tugu Pamulang dengan desain seperti yang sudah dibangun sekarang ini. Proses pembangunan pun dilaksanakan pada 2018. Oh, udah lama ya. Iya, tapi dia bilang juga setelah pembangunan Tugu selesai, Pemkot Tangerang Selatan meminta Tugu untuk dirubah sesuai dengan desain yang telah diviralkan. Nah, atas usulan tersebut, kata Tranggono, Pemprov Banten melakukan pembahasan bersama terkait dengan Tugu pada 2019. Pembahasan tersebut melibatkan pihak PUPR Kota Tangsel dan PUPR Provinsi Banten tuh. Iya. Bangunan Tugu Pamulang sebelumnya viral di media sosial dan menjadi sorotan warganet nih setelah beredar foto yang menyandingkan desain awal Tugu Pamulang dengan hasil akhirnya. Sejumlah netizen bahkan ada yang mengejek Tugu Pamulang final bak sebuah toren atau menara penampung air. Waduh. Lagian jauh banget bedanya gitu, soalnya yang didesain tuh bagus lah gitu tugunya. Pas udah jadi cuman ya gitu aja gitu, ya Allah. Makanya orang pada komentar lah ya. Iya. Bener banget, masa tugu di tengah kota masa begitu gitu, masa jelek gitu ya kan? Bener. Iya, ya tapi ternyata katanya ada refocusing, kata sih gitu ya, kata PUPR Banten ya. Beralasannya seperti itu. Katanya gitu ya. Kita kan nggak tahu ya Smartizen, semoga aja emang benar dan semoga aja cepat diubah gitu, diganti gitu ya tugunya. Jangan salah ya, Tugu itu bisa jadi ikonnya suatu daerah loh. Kalau kurang banget nanti diingetnya yang jeleknya nanti. Iya, makanya ntar orang malah pengen datang ke Pamulang ngeliat Tugu yang jelek. Baik. Makanya ya. Iya harus diubah lah sesuai minimal selera masyarakat kita lah ya gitu. Iya benar ya, pokoknya ya minimal sesuai dengan rencana awal aja sih ya kan. Nih balik lagi bersama gua dan Gifar. Yes. Dan di jam 8 saatnya kita ngomongin sesuatu nih Smartizen ya. Iya. Dan yang udah di-share di story IG dia Untirta ya. Kalau kita hari ini bakal ngomongin soal kebiasaan mendengkur atau mengorok. Nah, emang gini nih Far, sebagian besar orang masih ada yang menyepelekan gangguan berupa ngorok ini. Iya, dikiranya biasa-biasa aja ya. Iya. Kalau mengorok apalagi menggorok. Waduh, lebih bahaya ya kalau menggorok. Iya. Nah, menyepelekan gangguan tidur berupa mendengkur atau mengorok ini. Tak jarang orang juga atau pasangan yang mengorok, mendengkur malah dijadikan sebagai bahan tertawaan. Betul. Ada pula yang masih salah kaprah nih mengenai ngorok sebagai wujud tidur nyenyak berkualitas. Padahal di balik itu ada sejumlah bahaya kesehatan yang terjadi saat ketika ngorok atau mendengkur. Bahaya ternyata ya. Iya, jadi dokter kesehatan tidur nih Andreas Prasaja
Ini ngorok atau mendengkur berkaitan dengan gangguan napas dan bisa berbuntut panjang. Ini terhadap kesehatan kamu nih ya. Kayak misalnya suara kasar orang yang mengorok ini berasal dari saluran napas yang terhalang atau menyempit. Kasus ini bisa mengarah pada sleep apnea atau henti napas saat tidur. Waduh, ngeri bener ya. Bayangin kalau saluran napas ini tertutup dan tubuh kekurangan oksigen. Menurut Andreas, tidak semua kasus ngorok mengarah pada sleep apnea, tapi 95% ngorok jadi tanda sleep apnea. Nah, suatu persentase yang besar dan patut diwaspadai nih ya. Nah, itu tuh Smartisan penting banget tuh. Sedangkan menurut Dr. Yuda Turana, spesialis saraf, mengatakan ngorok memang terjadi pada orang yang tidurnya nyenyak. Namun yang baik adalah tidur nyenyak tanpa ngorok. Selain oksigenasi tidak maksimal, Yuda mengungkapkan bahwa ngorok atau mendengkur dapat memicu stroke hingga serangan jantung. Wih, serem amat ya. Selain pada orang dewasa, ngorok juga bisa terjadi dan berbahaya pada anak-anak. Menurut Dr. Yuda, gangguan tidur pada anak akan mengaruhi fungsi kognitif serta proses pertumbuhannya. Nah, kalau buat anak baik ini. Enggak ya? Enggak, tetap ini mengganggu pertumbuhan. Mengganggu. Iya. Tapi gue nggak pernah ngedenger anak ngorok. Iya sih belum ya. Mungkin ada beberapa kali ya. Enggak, maksudnya kayak ponakan, tetangga gitu. Kenapa gue tetangga? Perhatiin ya. Kok anak tetangga? Mamanya sama siapa ya? Sama suaminya dong. Tapi anaknya mirip gue. Ya itulah. Jadi ternyata yang ngorok selain ganggu itu juga berbahaya buat diri dia sendiri. Iya, jadi paling bahayanya kalau misalkan sampai sleep apnea tadi ya. Iya. Itu henti nafas saat tidur tuh. Iya. Coba bayangin lo lagi tidur berhenti napas lo, kan ngeri kan. Orang yang lihat misalnya kok nggak gerak perutnya misalkan kaget bikin tuh kan. Panik ya. Iya, makanya. Pokoknya kita hari ini ngomongin itu ya Smartisan ya. Jadi kita harus jaga kesehatan lah supaya nggak ngorok lagi. Nah, kalau lo semua Smartisan masih punya kebiasaan ngorok nggak nih? Iya. Ya, kita pokoknya ini kita bakal ngasih tahu. Ya. Informasi yang lain ya soal si penyebabnya. Penyebabnya kira-kira sebenarnya apa kenapa? gitu ya? Kenapa orang bisa ngorok atau mendengkur dengan saat tidur nih ya? Karena masih hidup. Iya benar. Orang kalau mati nggak bisa ngorok dong. Iya. Tidak ada di kubur. Tidak ada dong. Iya. Di kubur. Iya. Ini ada yang mau nyanyi dulu nih Selena Gomez and the Scene. Naturally. Yes Smartisan. Masih ngomongin soal ngorok atau mendengkur. Gur. Nah, sekarang kita mau ngasih tahu penyebabnya nih. Apa nih kira-kira ya? Nah, kira-kira apa ya yang menyebabkan orang tuh bisa sampai ngorok pas tidur ya? Iya, kalau dari medisnya nih ada sleep apnea. Selanjutnya ada hidung atau saluran napas tersumbat karena alergi atau sinusitis. Sinusitis. Iya. Bener. Kalau ini mah ini yang disebabkan akibat ngorok, nantinya bisa begitu. Iya. Kalau ngorok tuh penyebabnya terhalangnya saluran pernapasan. Betul. Iya kan? Karena melemahnya otot tenggorokan akibat penuaan biasanya. Oh iya. Biasanya orang-orang tua biasanya ya, iya, tapi anak muda juga ada aja yang kena. Ada yang kena, maksudnya ada yang mengalami gitu ya. mengalami bukan deh. Iya mengalami dong. Sedang berngorok juga. Iya. Iya anak muda kan. Emang lu gak pernah ngorok? Pernah. Iya makanya. Cuman kan emang lu sadar, masih muda kan? Emang lu sadar ketika lu ngorok Ya, enggak dong. Iya kan. Enggak kan kasih tahu sama orang. Pernah tuh ada temen gua ini ngoroknya pas lagi makan. Kok gitu? Aneh. Gimana nih? Keselak itu lebih keselak kayaknya ya. Kirain ngorok gitu. Bukan. Iya. Ya itu tadi ya. Jadi emang kalau ngorok tuh penyebabnya itu menyempitnya saluran pernapasan ya. Benar. Yang akhirnya membuat suara dengkuran gitu kan kayak enggak gitu. Bukan. Itu masuk angin tuh ya kalau gitu. Beda tuh ya. Wah itu buang lihat. batuk. Buta berdahak gitu ya. Iya. Susah. Nah selain si ngorok ini kan bisa disebabkan oleh suatu kondisi medis juga tadi udah dibilang sama Harry ya. Yang pertama ada sleep apnea. Iya. Atau hentian napas ketika tidur. Henti napas ketika tidur ya. Atau hidung atau saluran napas tersumbat karena alergi atau sinusitis. Ya. Terus ada apa lagi? Tulang hidung bengkok. Bengkok si tulang hidungnya habis ditonjok Habib Nurmagomedov. Waduh, kira Habib yang lain. Waduh.
Selanjutnya pembengkakan amandel atau kelenjar adenoid. Ada juga penyakit gondok. Kelainan bentuk wajah juga bisa termasuk ya. Nah, ini yang kayak orang pada umumnya nih, kelebihan berat badan. Oh ya. Orang Obesitas dengan, ya. Iya betul. Orang dengan berat badan berlebih cenderung memiliki jaringan tenggorokan yang tebal nih. Iya. Sehingga menghalangi saluran pernapasan. Bener, Konon tebalnya kayak tembok Cina. Waduh, enggak dong. Enggak ya? Ketebelan itu. Jadi emang ada tuh tetangga gue gendut banget dia orangnya. Jadi ngorok tuh setiap tidur tuh pasti ngorok dia. Iya. Ngoroknya lagi gede banget gitu Ya, kayak lebih gede badannya. gitu orang. Iya benar. Terus kalau dibangunin apa? Iya. Kalau dibangunin gitu. Kalau dibangunin dia langsung melek gitu kan. Nama ngoroknya kayak kaget gitu. Iya. Ngamuk ngorok. Ngamuk ngorok kayak. Dan yang terakhir kebiasaan mengkonsumsi alkohol atau obat tidur juga dapat menyebabkan ngorok ya. Karena membuat otot-otot pada lidah dan tenggorokan menjadi lemas. Aduh. Tuh, jadi kalau kamu sering mabuk-mabuan Iya. atau mengkonsumsi obat-obatan buat tidur, apalagi obat nyamuk gitu. enggak, kalau obat nyamuk mati. Obat nyamuk lagi bisa buat tidur. Gua pakai obat nyamuk, tapi yang nggak diminum. Ya iya, lu kan tadi bilangnya nih konsumsi, Oh, iya. Aduh, pengen gua patahin mic tapi bukan punya gua lagi nih. Waduh, kira patah kepala gua. Enggak mau. Udah takut polisi ya. Ya, itulah ya tentang bahaya apa? Penyebab mendengkur. Ya, atau ngorok ya. Kalau menurut lu ngorok tuh selain yang disebutin tadi ada lagi nggak, Her? Ngorok. Penyebabnya? Ada. Apa? Kecapean. Oh iya sih ya, kecapean. Kata orang-orang sih kecapean, iya ya penyebabnya ya. Ya nggak disebut itu karena bukan medis kali. Iya. Apa belum dimasuk kategori medis kali? Atau mungkin enggak sebenarnya. Atau emang enggak ya? Itu kita doang yang tahu. Iya, kita ada kasihan kecapean ngorok. Iya. Ada mah enggak gitu loh. Dan ada temen gue tuh yang kayak tidur tuh gampang loh. Kayak misalkan udah dia tidur, mau posisi kayak gimana. Kan ada orang yang termasuk gua tidur tuh kayak nggak bisa tuh kalau posisi tertentu. Ada yang cuman miring doang ke tembok gitu langsung tidur dan langsung ngorok. Iya bener sih. Ada orang kayak gitu. Ada. Apa pelor sebutannya? Iya pelor. Iya. Atau molor ya. Iya bener. Muka bantal. Beda, muka bantal mau bangun tidur, muka bantal. Ya pokoknya ketemu sesuatu yang buat nyaman aja tidur aja. Ada orang kayak gitu tuh. Ada yang berdiri juga, ada yang bisa tidur berdiri. Iya serius. Di tembok gitu tuh aneh dia. Bener ya? Aneh bener itu macam-macam orang tidur, tapi kita nggak bahas itu ya, kita bahas ngorok kayak. Bahasnya ngoroknya. Jadi tadi penyebabnya Smartisan. Jadi kalau misalnya kamu suka ngorok ya, coba dicari tahu. Mungkin salah satunya ada yang sering kamu lakukan, kayak misalnya minum alkohol. Betul, iya. Coba dikurangin biar nggak ngorok lagi, biar nggak ganggu. Kira-kira ada tipsnya nggak, Di? Mungkin ada ya. Nanti kita kasih tahu ya. Bisik nih. Smartisan gitu lagi rame nih Smartisan di sini nih. Mantap. Smartisan kawan Ica siaran pagi kan? Enggak. Enggak, males. Ica pergi seenaknya terus pindah ke malam gitu aja Smartisan ya. Bayangin. Sekarang Ica jadi cewek malam. Iya maksudnya radionya malam. Gimana sih? Iya. Kita balik lagi ngomongin soal iya benar. Mendengkur. Ngorok atau mendengkur. Ya. Kalau tadi ada penyebabnya, sekarang kita ngasih tahu nih cara menghilangkan ya. Waduh. Cara menghilangkannya ya dikurangi. Apanya tuh? Segala sesuatu yang berhubungan dengan penyebab. Oh iya logis banget ya. Enggak maksudnya yang benar-benar jelas loh. Iya. Oke. Gua ada saran bagus banget nih supaya dia ngorok. Apa tuh? Jangan tidur. Iya betul. Iya kan, lu gak bakal ngorok kalau ketidur. Betul. Ini cara menghilangkan ngorok atau mendengkur ini disesuaikan dengan penyebabnya ya. Iya. Kayak contohnya kalau misalnya ngorok atau mendengkur disebabkan oleh alergi, maka penanganannya adalah dengan obat anti alergi. Betul. Jadi langkah awal yang umumnya dianjurkan dokter untuk mengatasi ngorok adalah mengubah gaya hidup kamu nih Smartisan. Nih beberapa hal yang perlu dilakukan. Pertama, mengurangi berat badan. Iya. Menghindari konsumsi alkohol terutama menjelang tidur. Betul. Berhenti merokok. Iya. Tidur dengan cukup. Iya. Membiasakan diri untuk tidak mengkonsumsi makanan berat ketika akan tidur. Yang terakhir, tidur dengan posisi menyamping. Iya bener. Yes. Atau telentang. Jangan telentang ya. Enggak dong. Menyamping disuruhnya. Aduh.
telentang kan maksudnya nelentang Iya, kan. iya. Waduh. Untuk support. Takutnya sepertinya ini apa ngomong telentang kok sakit. Aduh. Ya, jadi itulah ya. Jadi mengurangi berat badan salah satunya ya minimal badan lu 10 kilo lah. Dan penanganan lebih lanjut bertujuan untuk mengatasi penyebab mendengkur ya. Iya. Jadi baik dengan metode operasi maupun non operasi. Metode non operasi dilakukan ketika mendengkur disebabkan oleh penyempitan saluran pernapasan saat tidur atau sleep apnea. Sedangkan metode operasi dilakukan dengan kalau misalnya penyebabnya adalah kelainan pada saluran pernapasan, misalnya tulang hidung bengkok, radang amandel, atau pembesaran kelenjar adenoid. Nah, di sini juga ada beberapa penanganan nih. Penanganan non operasi maksudnya kali ya. Iya non operasi. Yakni penggunaan mesin continuous positive airways pressure atau CPAP. Masker dari mesin CPAP ini akan dipasangkan ke mulut dan hidung pasien sebelum tidur. Mesin ini berfungsi mengalirkan udara yang dapat menjaga saluran pernapasan tetap terbuka sehingga pasien dapat bernapas lebih baik saat tidur. Iya, kalau teman-teman follow Panji Pragiwaksono tahu nih, soalnya dia sama mengalami hal yang sama gitu. Cuman mungkin mahal kali ya. Ya emang mahal ini si CPAP ini. Iya. Namanya juga ribet. Pasti yang ribet-ribet tuh mahal. Pemberian obat tetes atau spray hidung. Obat-obatan ini diberikan untuk mengatasi peradangan akibat alergi. Alergi mah pelatih Massimiliano. Musuh alergi. Waduh. Ada celah terus ya. Yang terakhir ada pemasangan alat khusus pada mulut. Dilakukan atas anjuran dan pengawasan dokter gigi. Alat ini berfungsi menahan rahang, lidah dan mulut bagian bawah agar lebih maju sehingga saluran pernapasan tetap terbuka. Oh gitu. Itulah ya salah satu cara untuk mengurangi ngorok atau mendengkur saat tidur. Nah, kalau tadi kan non operasi. Apa nih? Iya bener. Kalau sekarang ini penanganan dengan operasi ini ya. Yang pertama ada tonsilektomi. Iya. Ini dilakukan dengan ketika mendengkur disebabkan oleh gangguan pada amandel atau tonsil. Operasi ini bertujuan untuk memotong dan membuang amandel. Nah, yang kedua nih susah banget namanya nih. Uvulopalatopapariko pating kalemnap kapnap lain bukan ya. Pokoknya namanya susah. Ini coba kita baca pelan-pelan. Uvulopalatoparingoplasti ya atau UPPP. Ya, ini untuk mengencangkan tenggorokan dan langit-langit mulut. Prosedur ini digunakan untuk mengatasi sleep apnea nih ya. Terus ada laser assisted uvulopalatopalatoplasti atau LAUP, yaitu tindakan dengan sinar laser untuk memperbaiki sumbatan saluran pernafasan. Terus yang terakhir ada somnoplasti untuk menyusutkan jaringan berlebih pada lidah atau langit-langit menggunakan energi gelombang radio. Oh, pakai daun tirta bisa? Bukan dong, radionya bukan itu maksudnya. Ya. Jadi banyak cara nih ya, dari banyak cara non operasi sampai operasi juga. Ada 3 cara nih. Yang pertama caranya mengubah pola hidup kamu, yang alami gaya ya. hidup kamu. Yang kedua ada cara non operasi dengan tadi itu ada pemasangan alat khusus, terus juga pemberian obat. Iya. Nah, yang ketiga dengan cara operasi. Iya. Itu banyak lagi caranya, namanya susah banget itu ya. Tapi lebih mudah mending dari diri kita sendiri dulu ya. Iya, coba untuk merubah pola hidup kamu, gaya hidup kamu ya. Yang tadi suka begadang, suka ngerokok, minum alkohol, coba dikurangin semuanya atau diberhentiin aja semuanya ya. Waduh, susah ya kalau berhenti ya. Kurangin aja sedikit-sedikit. Ya. Siapa tahu berpengaruh terhadap ngoroknya kamu ketika kamu tidur ya. Betul. Kalau pengen tahu gimana hasilnya, tanya ke sebelah kamu yang biasa tidur bareng ya kan. Iya. Bro, gimana gua masih ngorok nggak tahu kan, gua juga tidur sebelah. Iya, seperti John masih ngomongin soal mendengkur. Yoi. Ya. Dan sekarang kita mau ngasih tips ya. Cara menghilangkan ngorok saat tidur nih ya. Kalau tadi kan ngorok secara keseluruhan. Nih kalau kita sekarang ngasih tips menghilangkan ngorok saat tidur nih ya. Saat tidurnya. Jadi yang pertama ada memiringkan posisi badan nih. Benar. Cobalah tidur dalam posisi badan miring ke kiri atau ke kanan. Cara ini dapat mencegah ngorok. Jika seorang mengorok, Anda juga bisa memiringkan badannya agar berhenti ngorok. Gua sih kalau temen yang ngorok gak dipiringin badan. Dia main
Apa dipencet hidungnya tuh. Oh bangun gitu ya. Enggak bangun, dia gelegepan gitu. Aduh. Kenapa nggak miringin aja kan kasihan. Berat orang lagi dong, tidur. berat. Kok berat sih? Ya dipiringin berat lah, anak orang udah gede. Maksud lu gimana sih orang tidur berat badan dipiringin? Miringin aja, bro, miring bro tidurnya. Ya Allah, kenapa diajak ngobrol? Yang penting kan udah usaha. Yang kedua nih tidur tengkurap. Jadi selain kan memiringkan posisi badan, tidur tengkurap juga dapat menghilangkan dan mencegah ngorok. Oh, Gatal dong. Apa tuh? Kurap. oh iya kurap, penyakit kulit. Tidur tengkurap. Masih Oke. berusaha ya. Ada juga nih tidur minum obat tidur. Apa? Ngomong apa kamu ha? Tidur minum obat tidur apa? Tidak meminum obat tidur maksudnya. Hmm. Masa tidur tidak minum obat tidur? Ya iyalah masa tidur minum obat tidur. Apa lagi ngomong apa? Udah lanjut aja. Sejumlah obat-obatan dapat memicu ngorok nih. Beberapa obat memiliki efek melemaskan otot sehingga membuat lidah jatuh ke belakang dan menyebabkan ngorok. Iya nggak usah berarti ya. Nggak usah minum obat tidur gitu ya. Kalau misalkan kamu nggak mau ngorok. Iya, lagian obat yang dipaksain buat tidur tuh nggak baik juga. Kecuali emang Ketergantungan urgent soalnya. banget. Iya, ketergantungan nanti. Dan selanjutnya tidak merokok. Karena kalau lagi tidur nggak mungkin dong. Iya, merokok. kenapa ada Bukan. tips ini sih? Bukan maksudnya bukan gitu. Gimana? Jadi ini kan memang merokok salah satu faktor ya untuk meningkatkan risiko seseorang mengalami sleep apnea menimbulkan ngorok. Jadi kalau bisa rokoknya berhenti gitu, Oh, jangan gitu. ngerokok lagi, bukan tidur ambil ngerokok, bukan. Di sini kan cara menghilangkan ngorok saat tidur dong. Iya sih. Gimana nih ya, Iya. Bu produser? Iya, tidak merokok. Selanjutnya, Ya, ada obesitas nih. Orang yang kelebihan berat badan juga berisiko lebih tinggi mengalami ngorok. Sejumlah lemak di tenggorokan dapat mempersempit jalannya pernapasan Iya, dan iya, iya. menimbulkan ngorok. Tadi kayak udah kita Sering bahas bahas ya. ya, iya. Kalau memang teman-teman kita yang badannya berlebih gitu berat badannya, Iya. emang suka ngorok kalau bobo, ya kan? Lu sendiri kalau tidur tuh suka dipiringin, tengkurap atau telentang gitu? Nggak suka dipiring, gue dimangkokin biasanya. Waduh, mantep, masuk. Dipiringin. Masuk, dipiringin. Lagi bahasa dipiringin, dimiringin dong. Dimiringin ya. Dipiring. Dikata gorengan ya dipiringin. Ya ampun. Gue itu miring biasa tidur bahasa- miring gue. Miring gue. Ke kiri. Ke kiri. Kenapa enggak ke kanan? Kadang ke kanan. Oh, Apa mau apa lo? enggak. Kan kanan sama kiri kan bagusan kanan. Oh iya. Iya. Kata siapa? Kalau yang gidal, Waduh. bagusan kiri dong. Oh iya. Gimana sih? Itulah pokoknya Iya, smart digit ya tipsnya ya. Kalau misalkan kamu suka mengorok, mendengkur, ya itu Iya. hal-hal yang harus kamu lakukan gitu biar kamu nggak mendengkur lagi atau ngorok lagi ya. Ya, cuma yang menurut gua paling susah tuh tadi sih. Apa? Tidur sambil ngerokok. Iya sih memang sih. Memang susah. Iya. Iya. Terus tengkurap lagi. Gue termasuk orang yang nggak bisa tidur tengkurap tuh karena Kenapa apa ya? emang? Gak tahu deh. Nggak tahu lah. Ya pokoknya itulah Smartizen Ya. tipsnya. Dan semoga apa yang kita bahas hari ini Bermanfaat jelas buat Smartizen karena ngerokok ini kayak ngerokok kan. Ngorok ini kayaknya hampir semua orang deh ya. Mayoritas banyak banget temen gue juga rata-rata ngorok dan tapi asik sih kalau sekalian ya orangnya banyak. Kalau misalkan gue tidur sama 2 orang satunya ngorok itu kan gak enak. Tapi kalau banyak kalau lagi tidur banyak kan tuh ya ada 10 orang kan itu kayak nada lagu dong. Gitu. Gimana? Aduh. Dan sekarang kita masuk ke tokoh inspiratif Islam nih ya. Jadi Bener kalau banget. kemarin ada Ibnu Sina, Ya, hari ini ada siapa Her? ada Al-Khwarizmi, Al-Khwarizmi. Siapakah dia? Muslim yang merevolusi teori aljabar. Woi. Ternyata emang banyak banget nih tokoh muslim yang berpengaruh di dunia pendidikan ya. Betul. Jadi gimana tuh? Iya. Masyarakat modern mengenal aljabar sebagai cabang matematika serbaguna. Tak sedikit ilmuwan mengaku dapat menentukan struktur sebenarnya dari alam semesta melalui teori tersebut. Oke. Siapa sangka teori aljabar ini merupakan buah kejeniusan ilmuwan muslim bernama Al-Khwarizmi.
Sementara inovasi besar manusia seperti penerbangan dan transportasi berkecepatan tinggi didasarkan pada persamaan aljabar. Namun sayangnya dunia modern tidak terlalu peduli tentang asal-usul dari lahirnya teori ini. Wah, harusnya dihargai ya. Iya, Karena iya, ini iya, penemuan iya. luar biasa. Dan Muhammad Al-Khwarizmi juga yang memberikan bentuk yang pasti pada seni aljabar dan algoritma nih ya. Iya. Dalam gerakan penerjemahan abad pertengahan, para sarjana membangun di atas karya-karya Polimath Yunani, Babilonia dan India untuk memperkenalkan konsep-konsep ilmiah yang menghancurkan jalan. Karena Al-Khwarizmi sudah cukup umur di era kearifan ilmiah yang besar, dibentuk dan dipengaruhi oleh zaman kemasan Islam, ia melanjutkan karya-karya banyak Polimath Yunani dan India. Persamaan algoritmik Khwarizmi didasarkan pada sistem desibel yang ia buat dengan campuran huruf Arab dan juga India. Iya. Al-Khwarizmi secara luas nih diakui karena menyusun tabel astronomi tertua. Studi ilmiah astronomi di zaman keemasan Islam dimulai ketika House of Wisdom atau Grand Library didirikan di Baghdad antara 754 Masehi hingga 754 sampai 775 Masehi di bawah pemerintahan Khalifah Abbasiyah yakni Harun ar-Rasyid. Oh iya. Al-Khwarizmi juga dikenal dengan cepat mengembangkan tabel trigonometri secara terperinci termasuk fungsi sinus nih. Oke. Dia juga menghasilkan peta pertama dari dunia yang diketahui pada 830 Masehi bersama dengan ahli geografi lainnya. Selain itu Al-Khwarizmi juga menulis tentang perangkat mekanik seperti astrolabe dan jam matahari. Karya-karyanya menjadi buku teks utama yang digunakan oleh Universitas Eropa antara abad ke-14 Masehi dan ke-17 Masehi. Buset, banyak banget ya dia luar ya. biasa banget ya, banyak karya yang mendunia yang tentunya masih bermanfaat ya di masa sekarang, di masa yang akan datang. Buset. Lo belajar aljabar nggak dulu waktu? Iya, belajar. SMA ya? SMA aljabar tuh luar biasa. aljabar, algoritma, sinus juga, sinus, kosinus ya kan, tangan. Ya, Ya kan, kostan. kostan ya gitu tuh bener. Iya. Ya meskipun kita tahu tapi tetap nilainya jeblok. Cuman ya kita tetap respect gitu ya. Iyalah, gila. Kita ngerjain itu susah. Ini bikin loh dia loh. Udah bikin loh, mengidekannya loh. Buset. Luar biasa. Keren ya. Ini semoga menginspirasi Smartizen ya. Iya bener. Iyalah, ini tokoh Islam Tokoh yang Muslim, ya kita harus bangga gitu ya. bener, bisa jadi panutan juga buat Smartizen ya. Iya, jangan panutan-panutan yang lain malah yang bikin cuman sensasi doang. Siapa tuh? Ada lah. Ada lah ya. Takut lah ya kalau disombongin ya. Iya, yang mengaku ini musuh, tapi beliau memberi dampak luar biasa. Bener. Gitu. Dampaknya nggak cuma di daerah itu, seluruh dunia bahkan sampai ya. sekarang. Nyampe bener luar biasa. Gila, dia pertama kali bikin peta loh, coba bayangin. Oh iya, Peta berarti dunia. si Dora juga awalnya istilahnya di peta. Iya, Beli-beli. coba kalau bayangin kalau nggak ada Peta. Peta, ya Dora kan? nyebut apa? Waduh. nggak ada apa-apa soalnya. Kompas. Kompas. Iya kan, arah doang. Kan Oh. peta gitu kan. Oke, sulit. Beda Kesasar. dong, beda dong. Beda emang ya. Beda. Ya yang penting dia nggak kesasar aja lah, kasihan. Iyalah, itulah ya. Semoga sekali lagi semoga menginspirasi Smartizen semua. Betul. Semoga bisa menjadi idola baru ya. Nah, iya, lo sendiri punya idola nggak dari tokoh-tokoh Muslim? Kecuali yang familiar ya, kayak Nabi Malcolm Muhammad. X. Hah? Malcolm X. Itu Muslim. Muslim dia. Oh. Tokoh Apa dia? Penuh apa? Muslim. Dia penggerak divis Amerika itu kulit hitam Amerika. Oh, kayak Nelson Mandela gitu ya. Iya. Beda Nelson Mandela kan di Afrika. Di Afrika Itu Selatan. Kalau dia di Amerika. Wah, luar biasa. Keren sekali. itu Malcolm X. Ada filmnya juga. Iya. Bisa ditonton ya, tinggal ditonton. Wah, lah. luar biasa. Ternyata emang tokoh-tokoh Muslim tuh banyak yang banget. keren ya. Benar, banyak Banyak banget. yang Tinggal dipilih aja, tinggal cari tahu siapa yang kira-kira lu banget. Iya. Tinggal dipilih aja sesuai dengan apa yang lo Sukain. Ya. Iya betul. Yoi. Dan sekarang kita masuk ke tokoh inspiratif Islam nih ya. Jadi Bener kalau banget. kemarin ada Ibnu Sina, Iya. hari ini ada siapa Her? Ada Al-Khwarizmi. Al-Khwarizmi. Ilmuwan Siapakah dia? Muslim yang merevolusi teori aljabar. Woi. Ternyata emang banyak banget nih tokoh Muslim yang berpengaruh di dunia pendidikan ya. Betul. Jadi gimana tuh? Iya. Masyarakat modern mengenal aljabar sebagai cabang matematika serbaguna.
Tak sedikit ilmuwan mengaku dapat menentukan struktur sebenarnya dari alam semesta melalui teori tersebut. Oke. Siapa sangka teori aljabar ini merupakan buah kejeniusan ilmuwan muslim bernama Al-Khwarizmi. Sementara inovasi besar manusia seperti penerbangan dan transportasi berkecepatan tinggi didasarkan pada persamaan aljabar. Namun sayangnya dunia modern tidak terlalu peduli tentang asal-usul dari lahirnya teori ini. Wah, harusnya dihargai ya. Iya, Karena ini iya. penemuan luar biasa. Dan Muhammad Al-Khwarizmi juga yang memberikan bentuk yang pasti pada seni aljabar dan algoritma nih ya. Iya. Selama gerakan penerjemahan abad pertengahan, para sarjana membangun di atas karya-karya Polimath Yunani, Babilonia dan India untuk memperkenalkan konsep-konsep ilmiah yang menghancurkan jalan. Karena Al-Khwarizmi sudah cukup umur di era kearifan ilmiah yang besar, dibentuk dan dipengaruhi oleh zaman kemasan Islam, ia melanjutkan karya-karya banyak Polimath Yunani dan India. Persamaan algoritmik Khwarizmi didasarkan pada sistem desibel yang ia buat dengan campuran huruf Arab dan juga India. Iya. Al-Khwarizmi secara luas nih diakui karena menyusun tabel astronomi tertua. Studi ilmiah astronomi di zaman keemasan Islam dimulai ketika House of Wisdom atau Grand Library didirikan di Baghdad antara 754 Masehi hingga 754 sampai 775 Masehi di bawah pemerintahan Khalifah Abbasiyah yakni Harun ar-Rasyid. Oh iya. Al-Khwarizmi juga dikenal dengan cepat mengembangkan tabel trigonometri secara terperinci termasuk fungsi sinus nih. Oke. Dia juga menghasilkan peta pertama dari dunia yang diketahui pada 830 Masehi bersama dengan ahli geografi lainnya. Selain itu Al-Khwarizmi juga menulis tentang perangkat mekanik seperti astrolabe dan jam matahari. Karya-karyanya menjadi buku teks utama yang digunakan oleh Universitas Eropa antara abad ke-14 Masehi dan ke-17 Masehi. Buset, banyak banget ya dia luar ya. biasa banget ya, banyak karya yang mendunia yang tentunya masih bermanfaat ya di masa sekarang, di masa yang akan datang. Buset. Lo belajar aljabar nggak dulu waktu? Iya, belajar. SMA ya? SMA aljabar tuh luar biasa. aljabar, algoritma, sinus juga, sinus, kosinus ya kan, tangan. Ya, Ya kan, kostan. kostan ya gitu tuh bener. Iya. Ya meskipun kita tahu tapi tetap nilainya jeblok. Cuman ya kita tetap respect gitu ya. Iyalah, gila. Kita ngerjain itu susah. Ini bikin loh dia loh. Udah bikin loh, mengidekannya loh. Buset. Luar biasa. Keren ya. Ini semoga menginspirasi Smartizen ya. Iya bener. Iyalah, ini tokoh Islam Tokoh yang Muslim. Ya kita harus bangga gitu ya. bener, bisa jadi panutan juga buat Smartizen ya. Iya, jangan panutan-panutan yang lain malah yang bikin cuman sensasi doang. Siapa tuh? Ada lah. Ada lah ya. Takut lah ya kalau disombongin ya. Iya, yang mengaku ini muslim, tapi beliau memberi dampak luar biasa. Bener. Gitu. Dampaknya nggak cuma di daerah itu, seluruh dunia bahkan sampai ya. sekarang. Nyampe bener luar biasa. Gila, dia pertama kali bikin peta lo, coba bayangin. Oh iya, Peta berarti dunia. si Dora juga awalnya istilahnya di peta. Iya, Beli-beli coba kan. kalau bayangin kalau nggak ada Peta. Peta, ya Dora kan? nyebut apa? Waduh. nggak ada apa-apa soalnya. Kompas. Kompas. Iya kan, arah doang. Kan Oh. peta gitu kan. Oke, sulit. Beda Kesasar. dong, beda dong. Beda emang ya. Beda. Ya yang penting dia nggak kesasar aja lah, kasihan. Iyalah, itulah ya. Semoga sekali lagi semoga menginspirasi Smartizen semua. Betul. Semoga bisa menjadi idola baru ya. Nah, iya, lo sendiri punya idola nggak dari tokoh-tokoh Muslim? Kecuali yang familiar ya, kayak Nabi Malcolm Muhammad. X. Hah? Malcolm X. Itu Muslim. Muslim dia. Oh. Tokoh Apa dia penemu apa? Muslim. Dia penggerak divis Amerika itu kulit hitam Amerika. Oh, kayak Nelson Mandela gitu ya. Iya. Beda Nelson Mandela kan di Afrika. Di Afrika Itu Selatan. Kalau dia di Amerika. Wah, luar biasa. Keren sekali. itu Malcolm X. Ada filmnya juga. Iya. Bisa ditonton ya, tinggal ditonton. Wah, lah. luar biasa. Ternyata emang tokoh-tokoh Muslim tuh banyak yang banget. keren ya. Benar, banyak Banyak banget. yang Tinggal dipilih aja, tinggal cari tahu siapa yang kira-kira lu banget. Iya. Tinggal dipilih aja sesuai dengan apa yang lo Sukain. Ya. Iya betul. Satu Smart Energy. Iya, Smartizen. Semangat dong ya. Udah jam 10 waktunya Gifar. Aduh, pamit nih. Iya, akhirnya pamit ya. Di Antar Pagi terima kasih udah dengerin dari jam 6 tadi ya. Besok kita ketemu lagi di Antar Pagi Yoi. di waktu yang sama. Betul. Mohon maaf kalau misalnya salah-salah kata. Iya.
So Jangan Gifar. batal puasanya ya. Betul, jangan batal puasanya ya. Sampai full. Gifar pamit. Heri pamit. Diantar pagi pamit. Iya. Bye bye. Bye bye.